carped coch, y camerâu, a rhai o sêr mwyaf byd, ydy mae byd y ffilmiau yn gyffroes iawn. Ond yma ym Mhenygroes mae rhai o blant Ysgol Bro Lleu ar ei ffordd I Llundain I seremoni ffilm arbennig iawn. Mae Clwb Ffilm Dyffryn Nantlle wedi bod yn brysur tu hwnt, yn creu ffilm o'r enw Ynir yr Ysbryd. Wel, enw fod I Ynir yr Ysbryd ac ar ôl I bod yn ysbryd, mae'n trio chwilio am ei ffrind. Mi nath o cymryd 3 diwrnod, dwi'n meddwl. 1 diwrnod I cael syniadau ac 2 diwrnod I ffilmio ac sain o bod dim ond. Nes I gael neud sain a ddyn ges I dechrau actio. Fi oedd yn news reporter yn ôl. Ar ôl yr holl waith caled, mae'r criw nawr ar ei ffordd I Llundain ac Ynir yr Ysbryd fyny am wobr Into Film. Da ni'n cael mynd I Llundain am Into Films Award oherwydd oedd ffilm ni mor dda. Mae Hedydd Iowan wedi bod yn gweithio â Clwb Ffilm Dyffryn Nantlle ers I fod yn 9 oed, ac ydy mae e'n falch iawn o lwyddiant y criw. Dwi wedi gwneud lot o waith efo Into Film pan o'n i'n berson ifanc ac mae cael gweld y ffilm yma yn mynd mewn i'r gwobrau yn gyfle mor dda i'r bobl ifanc. Mae'n gallu mynd I Llundain a gweld ffilm nhw ar y sgrin fawr yn brofiad mor wych a dwi'n croesi fy mysel. O Benygroes I Llundain, dyma sêr newydd byd y ffilmiau. A gobaith y bydd Ynir yr Ysbryd yn plesio yn y ddinas fawr.